Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu Tailándia no Kamboja atu hapara konflitu no buka dalan ba diálogu. Timor-Leste halo vizita dahuluk ba sede ASEAN iha Jakarta, Indonézia, hafoin Timor-Leste sai membru plenu iha fulan Outubru liubá. Iha enkontru bilaterál Primeiru-Ministru ho Sekretáriu-Jerál no embaixadór sira nasaun membru sira, Xanana Gusmão husu governu Tailándia no Kamboja atu hapara konflitu no promove diálogu atu solusiona konflitu, tanba efeitu konflitu povu inosente sira mak sofre. We appeal to the governments of Cambodia and Thailand to stop the war. We know people are suffering. Dialogue, the best way to solve conflict. Primeiru-Ministru mós husu ba nasaun membru ASEAN atu proativu hodi buka solusaun ba konflitu nasaun rua nian. Primeiru-Ministru mós reafirma kompromisu Timor-Leste nia adezaun ba pilár no valór ASEAN nian ne'ebé sei kontribui ba organizasaun rejionál no Timor-Leste sei promove modelu rekonsiliasaun entre Timor-Leste ho Indonézia iha ASEAN. Durante Simeira ASEAN ba dala 47 iha Malázia fulan Outubru ne'e, Tailándia no Kamboja iha ona konkordánsia hapara funu entre nasaun rua ne'e, iha ne'ebé Prezidente Estadus Unidus Amérika mak sai sasin, maibé daudaun ne'e konflitu entre nasaun rua kontinua la'o. Romualdo Neves, GMN.